Hai teman-teman, jumpa lagi ya dengan Nisa di sini di channel Anak Medan di Spanyol. Oke, harinya gelap, gelap dan udah mulai dingin, teman-teman. Udah mulai cuacanya dingin ya di malam hari. Memang tadi eh, aku tadi pakai bahasa Spanyol ya, waktu pas aku mau pergi les tadi kan. Dan sekarang aku pakai bahasa Indonesia lagi ya. Jadi cuacanya ini uh, apa ya, taman cantik ya tamannya kalau malam. Tadi aku kayak nggak tahu ya kenapa aku ini, tapi aku nggak ngerasa sakit gitu ya, maksudnya ya cuman kayak tenggorokan tuh kering gitu. Jadi bagi teman-teman yang dokter atau teman-teman tim medis yang tahu kenapa dengan aku nih, mohon di komen please. Jadi aku tadi pas mau sholat, pas ngambil uduk, tiba-tiba batuk ya, dan sekarang batuknya masih ada. Terus uh, pas aku kumur-kumur, uh, ada darah gitu, lumayan lah gitu ya. Tapi cuman 3 kali kumur-kumur aja gitu, uh, pas batuk gitu kan berdarah gitu. Tapi aku nggak ngerasa kayak sakit apa gitu, nggak ada gitu. Dan dan nah kayak gini kan, kayak tenggorokan tuh kering gitu, terus rasa pengen batuk terus gitu. Tapi ya aku usahakan nggak batukin ya, karena kayak sakit gitu kalau batuk. Terus darahnya udah berhenti, sampai sekarang udah berhenti ya, karena aku nggak punya, kayaknya tadinya aku batuk itu kayak berdahak gitu ya, dan keluarlah darah gitu ya. Tapi setelah setelah 3 kali keluar darah, aku nggak mau batukin lagi. Aku nggak mau batukin lagi dong. Ku tahan gitu supaya nggak keluar darah lagi. Tapi aku merasa nyaman. Maksudnya nggak terlalu sakit gimana gitu. Cuman kayak terasa dada ini kering aja gitu. Jadi menurut teman-teman ini aku kenapa gitu ya. Dan aku nggak mau ke dokter lagi ya. Karena kemarin itu pas aku ke dokter, dokternya dokternya itu, aku sakitnya beda, dikasih obatnya beda gitu. Jadi aku kesel. Terus apa-apa covid kan, apa-apa covid kan. Sementara waktu itu ya, waktu itu aku nggak ada demam teman-teman. Aku nggak ada demam tinggi. Pokoknya aku nggak ada ngerasa apapun, kecuali tadi tiba-tiba aja kan mau sholat asar, batuk darah gitu. Sekarang udah nggak batuk lagi karena aku tahan nggak mau batuk, dan aku ngerasa kayak kering gitu tenggorokan gitu loh teman-teman. uh, jadi aku nggak mau ke dokter karena aku dikasih obat mencret. Cocok teman-teman rasa. Aku dikasih obat mencret, sementara aku nggak mencret ya. Maaf, diare maksudnya ya. Sementara aku nggak diare pada saat itu, aku cuman kepalaku pusing ya, tiba-tiba, lagi-lagi tiba-tiba nih teman-teman. Jadi lagi-lagi tiba-tiba kepalaku tuh pusing. Pokoknya 1 bulan ini aneh banget sama diriku gitu. Kayaknya lemas gitu kan. Jadi tiba-tiba apa namanya? Tiba-tiba uh, badan itu kayak oyong gitu ya. Terus uh, pucat tiba-tiba nih, karena aku tadinya jualan kan. uh, Pucat, mau muntah gitu. Bukan hamil ya. Karena pas saat itu aku lagi dapet mau muntah gitu.
Jadi aku panggil lah suami kan, bilang minta tolong antarin ke dokter karena aku nggak enak badan banget. Ini aja mau muntah gitu kan. Oke, diantarlah aku ke dokter. Dan itu tadi dokternya, oke, nanti dikasihnya obat ya kan. Nah, kata suami, kamu mencret katanya gitu kan. Enggak, kenapa? Ini obat mencret katanya. Oh, dari situ aku nggak mau lagi teman-teman ke dokter. Jadi aku ganti dokternya, jadi ganti rumah sakit. Ibaratnya puskesmas lah ya gitu, sentro salut gitu. Aku ganti, nggak mau lagi aku di situ, aku di tempat lain gitu. Terus yang nggak oke-nya teman-teman. Jadi kan kita lagi-laginya berita COVID kan. Terus di berita di TV dibilangnya rumah sakit itu penuh ya kan. Tapi ternyata pas aku di sana teman-teman kosong. Terus tim medisnya malah ngobrol sesama mereka gitu saking nggak adanya orang kan. Dan orang itu bener-bener aku sendiri yang diladenin kan karena aku di gawat darurat ya. Karena kalau di sini namanya emergensi ya. Jadi emergensi gitu kan, mau cepet gitu. Dan beneran gak ada orang gitu, mereka gak mau kerja kali ya. Jadi ya gitu, gak tahu aku bilangnya ya, gak profesional. Tapi mau gimana lagi ya kan, dimana-mana sama sih, di Indonesia juga kayak gitu kayaknya. Gak tau lah, saya kecewa gitu ya, kecewa banget dengan situasi ini. Makanya aku kalau memang teman-teman bisa nolong itu, coba dong, mana tahu ada yang mengerasakan pengalaman yang sama seperti aku gitu. Itu kenapa ya gitu. Terus apakah memang aku kena COVID, walaupun aku nggak punya gejala kayak demam tinggi, nggak pernah. Terus aku tiba-tiba aja kayak lemas, badan aku lemas gitu, terus oyong, sering ya sekarang oyong. Nah sekarang hari ini dada aku tuh sakit, tapi nggak terlalu sakit ya, maksudnya kayak kering, sekering-keringnya. Pas tadi muntah, bukan muntah ya, batuk darah. Jadi aku nggak mau batukin gitu, jadi kutahan ya sampai sekarang. Batuknya paling cuman sebentar gitu, jadi cuman bedehem aja, jangan sampai batuk gitu. Jadi mohon teman-teman please yang tahu, please komentar ya nih bawah ini gimana sih kondisi aku sebenarnya gitu. Oke, terima kasih sarannya ya sebelumnya, terima kasih banyak. Sampai di sini dulu soalnya aku mau naik ke atas dan itu agak agak susah kalau sambil ngomong kan. Ya, terima kasih banyak atas komen teman-teman. Semoga teman-teman semua sehat selalu dan bahagia. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya ya. Bye bye.